בעזר השם שולחן ערוך אורח חיים, סימן צדיק ט', דין שתוי ושיכור לתפילה ובו ג' סעיפים. מען דארף מקדים זיין, ס'איז דא א גמרא אין עירובין אז א שתוי טאר נישט דאווענען, אבער אין מתפלל תפילתו תפילה. שיכור, וואס דאס איז געטרונקען נאך מער, אל יתפלל ואם יתפלל תפילתו תועבה. איז מען דארף מחלק זיין צווישן א שתוי מיט א שיכור, לכתחילה טאר מען ביידע נישט דאווענען, די חילוק איז ביי בדיעבד, א שתוי, נו, האט ער, אבער א שיכור איז נישט יוצא בכלל, היכי דמי שתוי והיכי דמי שיכור, זאגט דארטן די גמרא, שתוי מיינט איינער וואס ער קען נאך זיין א עומד בפני המלך, ער נאך אין די מצב, אבער שיכור מיינט אינו יכול לדבר בפני המלך. דאס איז וואס עס שטייט. יעצט איז דא א ירושלמי אין תרומות וואס זאגט אז אויב מען האט געטרונקען א רביעית הייסט מען שוין שיכור. ווייניגער ווי א רביעית הייסט שתוי. אויב ס'איז א רביעית טאר מען שוין נישט. ניין, איך האב זיך טועה געווען, די רביעית, די רביעית הייסט שתוי. פון רביעית הייסט שתוי. אבער ווינציגער ווי א רביעית איז נישט געפערליך, אבער פון רביעית איז שוין שתוי מ'טאר שוין נישט דאווענען. איז דאס וועט מען זען אז היינטיגע וויין איז אנדערש, דאס וועט זיין אין סעיף ג'. ס'איז אויך דא א מקור צו די מושג פון רביעית פון א תוספות, ס'איז דא א גמרא אז מ'טאר נישט פסק'נען נאכן טרינקען נאכן טרינקען א רביעית. תוספות האט א גירסא נישט אל יורה נאר אל יתפלל. איז די מחבר דא הייבט אן שתה יין כדי רביעית אל יתפלל עד שיסור יינו, איז דאס גייט ארויף אויף שתוי, ווייל כאמור אין ירושלמי שטייט אז פון א רביעית הייסט שתוי, אין תוס' איז דא א גירסא אז פון א רביעית הייסט שתוי, טאר מען נישט דאווענען ביז די יין איז שוין נישט משפיע אויף אים, ואם שתה יותר, אויב ס'איז מער ווי דעם, איז דעמאלטס אם הוא יכול לדבר לפני המלך, איז אם מתפלל תפילתו תפילה, ואם אינו יכול לדבר לפני המלך, אם מתפלל תפילתו תועבה. וצריך לחזור ולהתפלל כשישב עיניו מעליו, אויב איז געווען א שיכור דארף ער איבערדאווענען. ואפילו אם עבר זמן התפילה, קען נישט א מענטש דאווענען אויב ער איז א שיכור. אפילו אויב ס'גייט אריבערגיין די זמן פון תפילה, איז עס נישט קיין היתר. משלים אותה לתפילה שאחריה כדין שוגג, ווייל דו קענסט נישט יעצט דאווענען. ודין קריאת שמע כדין תפילה, אבל שאר ברכות יכול לברך אף על פי שהוא שיכור. א ברכה קען מען זאגן. דארף נישט מאכן נאך א הגפן, אבער א המוציא, אפשר אשר יצר, אנדערע ברכות קען מען מאכן אפילו אפילו אין די מצב, אבער קריאת שמע מיט תפילה קען מען נישט, אם מתפלל תפילתו תועבה. יא, ס'איז אינטערעסאנט, די טור ברענגט א ראשי תיבות, ער זאגט עס שטייט יין ושכר אל תשת, זאגט ער די נוטריקון פון ושכר אל מיינט ואם שתה כדי רביעית, אסור להתפלל ושכר אל. די פרישה ברענגט א ראשי תיבות, עס הייסט די טור ברענגט ראשי תיבות אז תשת איז גימטריא תפילת שיכור תועבה, אבער די פרישה זאגט אז אין די זעלבע תשת קען מען אויך זאגן תפילת שתוי תפילה. קענסט האבן ביידע, תפילת שתוי תפילה, תפילת שיכור איז תועבה. זאגט די משנה ברורה, יא. דאס איז א רמז צו די הלכות וואס שטייט דארט, די הלכה שטייט אין די גמרא, אבער דאס איז א רמז אז אין די תורה קען מען עס טרעפן. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן א', שתה יין, קען מען נישט גיין דאווענען, זאגט ער נראה דהוא הדין שאר משקין המשכרים, אלע אנדערע משקים איז אויך די זעלבע הלכה, פירט ער אויס אזוי, וכפי מה שכתב הט"ז לקמן בסימן קכ"ח לענין נשיאת כפיים, אז ביי דוכענען שטייט אז מ'קען נישט דוכענען אויב מ'האט געטרונקען א רביעית יין. זאגט ער דארטן אז די זעלבע זאך איז אויב מ'האט געטרונקען אנדערע זאכן המשכרים קען מען אויך נישט דוכענען. זאגט ער, הוא הדין ביי אונז אז ביי דאווענען איז אויך שאר דברים המשכרים פונקט ווי יין, אזוי ווי די ט"ז זאגט ביי דוכענען אז ס'איז נישט משנה. די רעיון איז אז די קאפ זאל זיין מיושב און נישט אז ס'דרייט אים די קאפ. איז דא אויך טאר מען נישט ביי שאר דברים המשכרים. יעצט דארטן אין הלכות נשיאת כפיים איז דא א מגן אברהם. דער מגן אברהם לערנט אז נאר מיט וויין טאר מען נישט דוכענען, ווייל מען לערנט ארויס דוכענען פון נזיר. מען לערנט ארויס דוכענען פון נזירות. איז איז פרשת כהן לעבן פרשת, ס'שטייט ביידע אין פרשת נשא דארטן. דוכענען מיט נזירות. איז אזוי ווי נזירות איז נאר מיט וויין, שאר דברים המשכרים איז נישט אסור, איז דוכענען זאגט די מגן אברהם אין הלכות נשיאת כפיים איז נאר מיט וויין, אנדערע מעג מען מעג דוכענען מיט אנדערע, זאגט די זאגט די משנה ברורה אז אפילו לדעת המגן אברהם שם דמיקל בנשיאת כפיים, אז אויב דו האסט געטרונקען אנדערע זאכן קען מען דוכענען. אבער מסתבר די תפילה חמירא ואסור כמוהו ביין. איז תפילה איז אלעמאל אסור, ס'הייסט תפילה איז זיכער שאר הדברים המשכרים אויך לויט די מגן אברהם, כן כתבו בספר מגן גיבורים עיין שם. שוין, תפילה איז זיכער נישט דא משנה וועלכע, אז מ'איז שיכור קען מען נישט דאווענען, אז מ'איז שתוי קען מען נישט דאווענען. ולי נראה, ולפי וואס? ס'האט א שטארקע סברא, ער קען נישט זיין קיין אוהב פני המלך. יא, זאגט ער נשיאת כפיים איז נאר איין פסוק. יא, קען זיין אויכט ווייל נשיאת כפיים דארף שוין נישט זיין ממש עומד בפני המלך. ער קען סתם טון טעות. ביי תפילה דארף זיין א גרעסערע מדריגה פון יראה. יא. די מקבל די מקבל הברכות קען שטיין מיט די אלע צעטעלעך ער קען מכוון זיין. דער נותן קען זאגן. ווייטער, ולפי דעת הט"ז לקמן הנ"ל, לא בעינן בשאר משקין שיעור רביעית עיין שם. ער זאגט אז למעשה אפילו אן א רביעית איז שוין די זעלבע זאך. פארוואס? ווייל וויבאלד אז ס'שטייט א שיעור רביעית נאר ביי וויין, שאר משקים שטייט נישט דער שיעור, טאר מען בכלל נישט טרינקען פאר פארן דוכענען, די זעלבע זאך פארן דאווענען, שאר דברים המשכרים איז אסור אינגאנצן, ולי נראה דמכל מקום בעינן שיהיה בו כדי לשכר, כרביעית יין, אזוי ווי דארטן מיינט דאס אזוי, אין אנדערע ווערטער, שאר דברים המשכרים האט נישט דווקא מיט א רביעית, אבער ס'דארף זיין אז ס'איז נישט כאילו ס'איז אסור בטעימה. ס'איז אסור אויב ס'האט עפעס א שטיקל השפעה אויף די מענטשן אז ער שפירט זיך א שתוי. איז די סיכום הדברים איז געשטאנען אזוי, אין דוכענען איז דא א מחלוקת ט"ז מיט מגן אברהם אויב מ'מעג דוכענען בשאר דברים המשכרים, אבער ביי תפילה פאסט נישט אזא מחלוקת, ס'איז אסור אין אלע זאכן וואס מאכט אים שתוי, אבער לפי הענין, ביי יין איז עס א רביעית, און ביי אנדערע זאכן איז לפי לפי די וואס ער שפירט. ווייטער, מ'טאר נישט דאווענען אויב ער האט געטרונקען כדי רביעית, זאגט ער דווקא אם שתוי בבת אחת, דעמאלטס איז עס משכר מיט א רביעית, אבער בשני פעמים האט עס א קלענערע השפעה אויף די מענטשן, אדער אמאל או שמזגו במעט מים, איז אפילו דעמאלטס איז בבת אחת, איז די הלכה איז אז ס'איז מותר. ואם שתה. דעמאלטס איז מותר, ואם שתה יותר מרביעית, איז דעמאלטס איז אפילו עס איז געווען אין צוויי מאל, אפילו עס איז געווען מזוג צו וואס, בכל גוונא אסור, עד שיסור יינו מעליו, וכדלקמן בסימן קכ"ח סעיף ל"ח, לגבי דוכענען שטייט אז אויב דו האסט געטרונקען מער ווי א רביעית, איז זיכער אז ס'איז אסור אפילו אויב ס'איז געווען אין אפאר מאל צו וואס. זאגט ער וכל זה כשיכול לדבר לפני המלך. דעמאלטס זאגט מען, דו האסט געטרונקען שני פעמים, אקעי בסדר. דאי לאו הכי, אויב מען רעדט דא אז ער קען נישט זיין קיין עומד בפני המלך בכלל, איז אויב אזוי אין שייך לענינינו, דאיירי בתפילה שום ס'איז נישט שייך ביי תפילה שום חילוק בזה, דאס הייסט ביי תפילה אויב איינער קען נישט זיין קיין עומד בפני המלך איז נישט נוגע אלע אנדערע זאכן, ס'איז יא רביעית נישט רביעית איינמאל דריי מאל, ער מיינט צו זאגן ער קען זיין עומד בפני המלך, דו קענסט זיין עומד בפני המלך הייבט הייבט זיך אן אז דו דארפסט זיין, דאס הייסט לאמיר זאגן אזוי, ביי נשיאת כפיים איז געשטאנען די אלע חילוקים. ס'ווענדט זיך צו ס'איז אין אפאר מאל, ס'ווענדט זיך צו ס'איז מזוג. זאגט ער ביי תפילה איז דא די זעלבע חילוקים. אבער דאס איז נאר אויב דו קענסט זיין אויב דו קענסט נישט זיין קיין עומד בפני המלך, מיר רעדן דאך וועגן תפילה, עס הייבט זיך גארנישט אן, מ'טאר זיכער נישט דאווענען. כתב המגן אברהם בשם הסמ"ק, יין שבתוך הסעודה אינו משכר. ועיין עוד שם, דארטן איז דא וואס זאגן אז אפילו לפני המזון איז נישט משכר. יא, איז איז. די יסוד הדברים איז אז די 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 ס'האט נישט קיין כח אזויפיל אויף די מענטשן, ווייל צוזאמען מיט די אנדערע מאכלים איז עס נישט אזוי שטארק משפיע. וכתב הפרי מגדים דכל זה הכל לפי מה שמבין בדעתו, אויב ער שפירט אז ער האט א קלארע קאפ קען ער דאווענען אויב נישט נישט, דאס הייסט דער דין פון יין שבתוך הסעודה איז נישט קיין גזירת הכתוב, ס'איז תלוי אין די טבע פון די מענטש, ס'דא מענטשן וואס זיי קענען טרינקען גרינגער און זיי ווערן נישט די קאפ ווערט נאכנישט מבולבל, ס'דא מענטשן וואס קענען נישט, מיט א קלייניגקייט איז שוין יא. ווייטער. שפעטער האבן מיר געלערנט אז מען טאר נישט דאווענען אל יתפלל, זאגט ער ואפילו אם על ידי זה יעבור זמן תפילה, אזוי שטייט אין פרי חדש. דאס הייסט אז אפילו א שתוי טאר נישט דאווענען אויב ס'וועט, און אפילו ס'וועט אריבער גיין זמן תפילה, אפילו נישט קיין שיכור, איז נאר בדרגה של שתוי, איז די הלכה איז ער זאל ער זאל נישט דאווענען, ער וועט שפעטער דאווענען ווייל ער איז א אונס. זאגט ער ועיין בסוף הסימן, דאס איז זייער א וויכטיגע זאך, די לעצטע משנה ברורה אויף דעם סימן איז סעיף קטן י"ז, דארטן שטייט, ער ברענגט דארטן א מהרש"ל, דארטן שטייט בשם הים של שלמה, דעכשיו שבלאו הכי אין מכוונין כל כך בתפילה, אין לחוש כל כך, דאס הייסט, אויב ער קען זיין א מדבר לפני המלך, ער קען עס טון אויף אזא סארט אופן, וואס דעמאלטס איז דאך אם יתפלל תפילתו תפילה, איז דעמאלטס אויב אזוי דארף מען נישט אזוי שטארק להחמיר, אם על ידי המתנתו יעבור זמן תפילה. איר הערט ווערטער? ס'דא שיכור און ס'דא שתוי. א שתוי איז איינער וואס ער קען זיין עומד בפני המלך, דער קאפ דרייט אים נאך אבער ער קען זיך קען זיך מצמצם זיין צו שטיין אזוי ווי א נארמאלער מענטש, אפילו ער האט געטרונקען מער ווי א רביעית, אפשר אסאך מער ווי א רביעית, אסאך מער ווי א רביעית, און ער דארף זיך ער דארף זיך קענען האלטן, אבער ער קען דאווענען שמונה עשרה ווי א מענטש, ער קען זיין עומד בפני המלך. אזא סארט מענטש איז געשטאנען אין די משנה, הערט גוט, אזא סארט מענטש איז געשטאנען אין מחבר, דאווען נישט. אם התפלל תפילתו תפילה. איז דא א מהרשל, וואס דער מהרשל זאגט אז היינטיגע צייטן זאלסטו דאווענען, אפילו, דאס הייסט, אן די מהרשל טארסטו נישט דאווענען אפילו גייסט פארפאסן די דאווענען, דאווענען צוויי מאל מעריב. מיט די מהרשל מעג מען מעג מען דאווענען אויף אזא סארט אופן, אויב דו קענסט זיין עומד בפני המלך, ווייל היינטיגע צייטן בכל אופן די כוונה נישט אינגאנצן. איז אויב דו גייסט דערלייגן, אויב דו גייסט דערלייגן די זמן תפילה זאלסטו דאווענען. די מהרשל זאגט נאך א זאך, דער מהרשל זאגט אז אויב ס'איז טרינקען וואס ער האט געטרונקען צוליב יום טוב, ס'איז א סעודה פון יום טוב, קען מען זיך אויך פארלאזן אז מען זאל דאווענען מנחה. די אחרונים האבן געלערנט, פון די ווערטער פון די מהרל זעט מען אז אפילו אויב ער האט נישט מורא אז ער גייט פארפאסן זמן תפילה, אויב די טרינקען איז געווען מחמת יום טוב, איז דעמאלס די הלכה אז ער מעג אז ער מעג דאווענען. ניין, אפילו ער וועט נישט דערלייגן. איז אין די שפעטערדיגע פוסקים שרייבן זיי צו צו דעם מהרשל והוא הדין בפורים. דאס איז די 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 היתר צו דאווענען פורים אויף א מצב פון שתוי איז געבויט אויף דעם מהרשל. איז איך מיין אז די לשון דארטן איז אז וויבאלד אז ס'איז יום טוב איז דער טרינק אז די טרינקען העלפט אים דאווענען. די מהרשל נע די מהרשל אז די פשט איז אז ער ער איז פרייליך מחמת דעם יום טוב און נישט פרייליך ווייל ער האט געטרונקען. ס'העלפט אים דאווענען. בתוך הסעודה איז א אנדערע חשבון, ס'איז נאך, ס'איז א וויכטיגע חשבון. אבער די נקודת הדברים איז אזוי, ווען מ'קומט צו די סוגיא פון דאווענען מנחה פורים אויף אזא מין אופן איז אזוי, אז ווען א מענטש דאווענט מנחה פריער, איז מה טוב ומה נעים, זייער אסאך מענטשן דאווענען מנחה פריער, פארן טרינקען, דו ווייסט דאך אז דו גייסט טרינקען און דאווענען מנחה, שפעטער וועסטו טרינקען. אבער אבער וואס אז דו גייסט טרינקען וועסטו דאווענען שפעטער מנחה, איז דא זייער אסאך מענטשן דאווענען מנחה און שפעטער גייען זיי שפעטער מאכן זיי די סעודה און מען טרינקט, אפשר רוב וועלט פירט זיך אזוי, אזעלכע מענטשן וואס זיי דאווענען שוין מנחה אין אזא מצב, איז די הלכה'דיגע בסיס פאר דעם איז, א', מען דארף זיין שתוי, נישט שיכור, דאס הייסט אז ער קען שטיין און דאווענען שמונה עשרה, ס'דרייט זיך אהין אהער, ער קען דאווענען, ער קען פארשטיין אז ער עומד בפני המלך, און ס'איז געבויט אויף אזא מהרשל אז ס'איז אזא מין, ס'איז אזא מין שתיה וואס איז געקומען מחמת די שמחה פון דעם יום טוב, פארקערט יעצט דאווענט ער א ווארעמע שמונה עשרה, ס'איז דאך פורים, ער שפירט זיך, ער קען זיך אויסוויינען, די וויין האט אים געהאלפן זיך אויסזען א גוטע שמונה עשרה, דעם צירוף פון דעם ברענגט א בסיס אין הלכה צו דאווענען אזא מין מנחה. יא. ווייטער איז געשטאנען דא, דאס איז געווען דער מהרשל, אבער ער גייט עס נאכאמאל ברענגען דער מהרשל, די משנה ברורה ביי די לעצטע משנה ברורה, סעיף קטן ד', עד שיסיר יינו, זאגט ער ואף אם רגיל לשתות הרבה ואינו שיכור כלל ברביעית, ולהכא לא יתפלל לכתחילה אם שתה רביעית יין. דאס איז אמאליגע צייטן אז איין רביעית איז נישט, איך מיין אויב מען וואלט גע'פסק'נט ווי דעם, וואלט נישט געווען ימולת אז א מענטש זאל קענען נאך א סעודה דאווענען מנחה, אויב ער האט געבענטשט אויף על הכוס, איך ווייס, געבענטשט על הכוס. יא, די תירוץ איז עס איז נישט היינטיגע וויין. יא. אבער על כל פנים אמאליגע צייטן אפילו אויב ער איז א רגיל לשתות, זאל ער אויך נישט דאווענען לכתחילה. ווייטער, נאכדעם איז געשטאנען אז איינער וואס ער איז אינו יכול לדבר בפני המלך, איז אם התפלל תפילתו תועבה. דאס איז זייער א שארפע זאך, און למעשה די זאכן שטייט אין די גמרא, עס איז ווי כאילו עובד עבודת כוכבים, אזוי שטייט דארטן, ווייל די גמרא זאגט אז מען לערנט ארויס הלכות תפילה פון חנה, זי האט געדאווענט פאר זי זאל געהאלפן ווערן מיט א קינד, דארטן שטייט אז מען האט איר חושד געווען אז זי אז זי איז א שיכורה, עלי האט געזאגט, וואס האט זי געזאגט? אל תתן את אמתי לפני בת בליעל. איך בין נישט קיין בת בליעל, פארוואס? ווייל זי האט טאקע נישט געטרונקען. אמר רבי אלעזר, זאגט די גמרא, מכאן, אז איינער וואס האט געטרונקען, מתפלל כאילו עובד עבודה זרה, ווייל ס'שטייט דא בליעל, שטייט דארטן בליעל, איז עס א ענין פון, יא. אבער די רשב"א אין עין יעקב זאגט אז ס'איז דא א שטיקל סברא אז ס'זאל זיך רעכענען כפירה, ווייל ווען א מענטש איז שיכור איז ער מכחיש דעם אמת. ער קען זאגן די גרעסטע זאגט ער זאגט ער זאגט זאכן וואס שטימט נישט מיט מיט די אמת מיט גארנישט. איז דאס איז די סיבה פארוואס פארוואס א מענטש וואס איז שיכור און רעדט צו די רבונו של עולם ס'קען זיין א עובד כוכבים. ואם אינו מתפלל בשעת שכרות ניצול מכל צרה. די גמרא זאגט דארטן אז א מענטש אמר רבי חנינא כל המפיק מגן בשעת גאווה סוגרין וחותמין צרות בעדו, ס'איז א לשון הגמרא, אז דו האלסט זיך איין פון דאווענען ווייל דו ביסט שיכור, איך קען נישט, איך קען נישט רעדן פאר די מלך יעצט, איז דער אייבערשטער וועט אים ראטעווען פון אלע מיני צרות, אזא שכר איז דא, ס'איז דומה אז די גמרא זאגט אסאך מאל אויף אמוראים במה הארכת ימים, ווייל ער האט נישט געלערנט במבואות המטונפות. פשט איז אז דו האלטסט עס הייליג, איז דיין גאנצע תפילה איז א הייליגע זאך, פארקערט דו שטייסט אין אסאך א בעסערע מצב, זיי מיר נישט קיין, פארקערט דאס איז די חומרא. יא, און דער דמיון וואס מ'האט געגעבן צום מבואות המטונפות איז נישט סתם, ווייל ס'איז דא לשונות פון פוסקים מיט פריערדיגע אז די פראבלעם פון שיכור איז ממש דומה צו א מצב פון מאוס. איז נישט לערנען מבואות המטונפות, איז נישט דאווענען ווען מ'איז שיכור, איז די זעלבע סארט זאך, ס'איז א שכר אויף דעם, דער מענטש האט באקומען שכר אויף דעם. יא, ער איז א גדר פון א שוגג מיט א אונס, ער קען דאווענען צוויי מאל מעריב. ס'איז, ס'איז א גרויסע בזיון. ווייטער. נאכדעם שטייט אין די משנה ברורה אז ער קען איבערדאווענען שפעטער כדין שוגג, זאגט די משנה ברורה, און וואס איז אויב א מענטש האט האט דאך געקענט דאווענען מנחה, ואפילו אם התחיל לשתות אחר שהגיע זמנו, ערשט האסטו געדארפט דאווענען מנחה, ואפילו אם התחיל לשתות אחר שהגיע זמנו, שהיה סבור שיהיה לו שהות להתפלל לאחר שיפיק מן היין המועט שהתחיל לשתות בדעה מיושבת, איז ער הייסט נאך אלץ א שוגג ווייל ער האט געמיינט אז ער גייט מפיק זיין, איז פאר דעם הייסט ער א שוגג פאר דעם מעג ער דאווענען צוויי מעריב'ס, ער האט געזען אז ער האט נאכנישט מפיק געווען דאווענען נישט, ואחר כך נמשך לעובדי המשתה ושכח על התפילה ונשתכר כל כך עד שלא נשאר שהות להפיק את יינו טרם יבוא זמן תפילה, פאר דעם אזא סארט מענטש גם כן שוגג מקרי אפילו ער האט געטרונקען שפעטער מער אבער ער האט געהאלטן אז ער וועט קענען דאווענען מנחה. ומיהו ודאי אם הוא סמוך למנחה ויעבור הזמן, ודאי אם ישתכר שלא יוכל להפיק את יינו זמן קצר כזה, מזיד הוה לכולי עלמא ואין לו תשלומין. גלייך פאר מנחה טרינקט ער זיך אן אויף אן אופן אז ער גייט נישט קענען דאווענען מנחה, האסט נאכנישט געדאווענט קיין מנחה. איז די זאך איז הלכה, מען דארף אכטונג געבן, פורים דארף מען אויך אכט געבן אויף אזא סארט זאך. עס איז מען דארף דאווענען מנחה. נישט קיין קונץ, נישט קיין, מען דארף דאווענען מנחה, מען דארף דאווענען מנחה אזוי ווי א איד. איז מען דארף רעכענען דעם ענין פון די מנחה, אויב עס האט זיך געמאכט אז ער האט נישט געקענט און נאך געווען אביסעלע שתוי קען ער דאווענען מנחה אויף אזא סארט אופן, אבער זיך נישט רעכענען מיט די מנחה בכלל כאילו עס איז נישט דא קיין מנחה, א סעקונדע פאר מנחה צו נישט א סעקונדע ווייל דעמאלטס קען ער נאך דאווענען, אבער לאמיר זאגן א שעה פאר מנחה האט ער געטרונקען פופצן כוסות וויין צו וואס, עס איז נישט דא קיין מנחה, עס איז נישט געבליבן קיין מנחה. ווייטער, ודין קרישמע. וברכת קרישמע גם כן דינן כקרישמע, נישט נאר קרישמע דארף מען אכטונג געבן, נאר ברכת קרישמע איז אויך די זעלבע זאך, כדין תפילה, היינו, דאף שתוי אסור לכתחילה בקרישמע, מיר האבן דאך געזען אז א שתוי טאר אויך לכתחילה נישט. והלבוש כתב דיש מקילין בקרישמע אף אם הוא שיכור. פארוואס? דשאני תפילה שהוא בקשת צרכיו, דאס איז דער לבוש, די לבוש זאגט דאך אז בקשת צרכיו דארף האבן א מורא'דיגע הכנעה, סאך א גרעסערע דרגה, פארוואס? ווייל בקשת צרכיו איז א חוצפה. ווער ביסטו בכלל צו בעטן? דארפסטו קומען מיט א מורא'דיגע הכנעה, אבער ברגע וואס עס איז אלע אנדערע זאכן, דארף נישט דער דרגה פון הכנעה וואס בקשת צרכיו דארף האבן. וכן כתב בליקוטי הרמב"ן בסופו, אזוי שטייט אויך דארטן, אז אויף אז קרישמע קען מען אפילו ווען מען איז שיכור. אכן בביאור הגהה הרחיב לבאר דברי הירושלמי שיש בענין זה, אה, ס'דא די ירושלמי מ'האט עס פריער דערמאנט דארטן שטייט אז ס'איז רביעית ס'איז א ירושלמי אין תרומות, דארטן איז לפי די גירסא וואס מיר האבן שטייט דארטן אז רב זירא האט געפרעגט פון רב אלעזר מהו שיכור מהו שיברך, ער רעדט דארטן וועגן בענטשן, שטייט דארטן אז ער האט אים געענטפערט ואכלת ושבעת וברכת אפילו מדומדם, אפילו איינער קען נישט רעדן קלאר, ער דרשנ'ט עס פון מצוות, אמאל איז דא א מענטש וואס מתוך שביעה איז ער אזא שטיקל שיכור, איז ער קען ער קען בענטשן, נאכדעם שטייט מהו שיקרא שמע, איז אין די גירסא וואס מיר האבן אין די גמרא אין ירושלמי אין תרומות, שטייט נישט וואס איז לגבי שמע, אט די גר"א האט דארטן א גירסא אז די ירושלמי איז פושט די איבעיא פון א מעשה אז ס'איז געווען א חסיד וואס האט געפרעגט פון אליהו שיכור מהו שיקרא קרישמע, און די אליהו הנביא האט אים געענטפערט אז עס שטייט לא יראה בך ערות דבר, אזוי איז דא א גירסא, די גר"א האט געהאט מער ירושלמי. די גר"א האט געזאגט אז שטייט אז ערות דיבור, די ירושלמי שטייט אז לא יראה בך ערות דבר, ערות דיבור. אגב, אז מען טאר נישט זאגן ברכת קריאת שמע ווען מען איז שיכור. גראדע שטייט אין הלכה האבן מיר געהאט אויך אז דבר נאר דיבור איז אסור הרהור איז מותר. אבער ער האט געלערנט אז ערות דיבור א אנדערע טייטש, די ירושלמי זאגט א מענטש וואס די ערווה איז אז ער קען נישט רעדן ווי א מענטש. ער ער איז א ערות דיבור, ער איז א שיכור, ער קען נישט רעדן ווי א נארמאלער מענטש. סאו לפי דבריו, די משנה ברורה זאגט אזוי, עס איז מורא'דיג שיין די לשון פון די משנה ברורה דא, ער זאגט אזוי, ואכן בביאור הגר"א הרחיב לבאר דברי הירושלמי שיש בענין זה, ולפי דבריו מסקנת הירושלמי לאסור שיכור בקריאת שמע. איז אונזער גירסא קומט אויס אפשר קריאת שמע קען מען יא, אזוי האט די לבוש געזאגט, אבער די גר"א זאגט אז נישט, על כן יש ליזהר לכתחילה שלא לבוא לידי כך. יא. צדיקים האבן זייער ממאס געווען, רוב צדיקים, זייער ממאס געווען דעם טרינקען סתם אזוי. אין רוב מקומות האט מען זייער ממאס געווען דעם טרינקען א גאנץ יאר. פורים איז געווען אנדערש, איז געווען דרכים אין דעם, אבער א גאנץ יאר, א מענטש דארף דאך אלעמאל זיין ראוי צו זיין עומד לפני המלך. יא. איין כוס, איך ווייס, אבער נישט נישט קיין טרינקעריי. יא. על כן יש ליזהר לכתחילה מ'זאל נישט קומען אין אזא מצב, ובדיעבד אם נשתכר, אין לפטור את עצמו מקריאת שמע משום זה, מ'זאל גיין לחומרא ביידע זייטן, זאג נישט זאלסט נישט ליינען קריאת שמע, ווייל למעשה לפי אונזער גירסא דארף מען יא ליינען קריאת שמע. וכן שכתב המגן אברהם לקמן בסימן קפ"ה לענין ברכת המזון, שטייט דארטן אזא אזא מין זאך, אז ס'איז דא א מחלוקת אויב איז נשתכר ער קען נישט זיין עומד בפני המלך, איז דער מגן אברהם זאגט לכתחילה זאל ער בענטשן פאר ער קומט צו די מצב, אויב ס'איז שוין געשען, וויבאלד אז ס'איז א דאורייתא, איז זאל ער יא בענטשן. איז זעלבע זאך לגבי קריאת שמע. ואם יפוג יינו עד שלא יבא זמן קריאת שמע יחזור ויקרא הפרשיות. זאלסט איבערזאגן, אויב דו קענסט נאך איבערזאגן זאג איבער. יא, האט מען געזען אזוי, אז קריאת שמע זאל מען מחמיר זיין לכתחילה אזוי ווי תפילה, און ברכת קריאת שמע איז אזוי, אבער שאר ברכות קען מען יא, אפילו מ'איז שיכור. זאגט ער כלול בזה אף ברכת המזון שהיא דאורייתא, ועיין לקמן בסימן קפ"ה, דארטן שטייט אז אפילו א מענטש איז נשתכר כל כך אז ער קען נישט רעדן, בענטשן קען מען. יא. און קוק, ער זאגט מ'זאל קוקן במה שכתבתי שם. יא, דארטן שטייט אז אויב ער קען ממש נישט זאגן נארמאל ווי א מענטש, איז דארטן דא א שאלה צו ער דארף איבערבענטשן כשיפוג יינו ועדיין לא נתעכל המזון. זאגט די משנה ברורה ווייטער, אבל סעיף קטן י', ער קען מאכן סתם ברכות, אבל אין מצרפין אותן למנין עשרה, מ'קען עס נישט רעכענען פאר קדיש מקדושה, ולענין שלושה לזימון אפשר דשרי. וויכטיגע זאך לגבי בענטשן טאקע פון די סעודת פורים. דאס איז אויב א מענטש איז שיכור געווארן ביי די סעודת פורים וואס קומט אויס? ס'קומט אויס אז מ'קען יא בענטשן. אזוי שטייט מ'קען בענטשן, אבער מ'דארף האבן דריי מענטשן, קענסט נישט מאכן זימון. נע, זימון קען מען מאכן, שלושה יא, צען נישט. נו, מ'פירט זיך אזוי. אזוי איז א וויכטיגע הלכה, קענסט נישט רעכענען די מענטשן וואס זענען אינגאנצן שיכור, זיי קענען נישט זיין פאר פאר מנין, ער זאגט אה ביסט גערעכט, דאס איז פאר מנין צו דאווענען, נישט פאר די מנין פון די זימון, ער זאגט ושלושה לזימון. יא, אינטערעסאנט וואס וואלט געווען זימון פון צען, ער זאגט יא, שטייט נישט קלאר. אוודאי מיינט די פשטות ווי די עולם זאגט דא אז עשרה מיינט א מנין פון מנחה מיט קדושה, אבער עס איז מדויק אביסל פון די צווייטע חלק, שלושה לזימון שרי, אינטערסאנט. ווייטער, שהוא שיכור, דאס איז געשטאנען לגבי אבל שאר ברכות יכול לברך אף על פי שהוא שיכור, עיין בביאור הגר"א, ער ברענגט די ירושלמי אז א שיכור מעג זאגן די אלע ברכות אפילו מדומדם, דארטן שטייט אז בין לקרות בין לברך, די גר"א זאגט אז חזקיה מאכט א חילוק אז פון שבין לקריאת שמע בין לברכה אסור לשיכור, אזוי לערנט די גר"א. די ביאור הגר"א האט געהאלטן אז ס'דא א שיטה אז מ'טאר נישט. עיין בביאור הגר"א לפי דבריו יש להחמיר לכתחילה בשיכור שאינו יכול לדבר לפני המלך אף בשאר ברכות ער האט א גירסא אז דאס שטייט אין ירושלמי אז אפילו אנדערע ברכות זאל מען יא מחמיר זיין וכן כתב הפרי מגדים יורה דעה סימן א' סעיף קטן י"ח במשבצות זהב אבער כל זה כשלא הגיע לשכרותו של לוט דאי לאו הכי כשוטה יחשב לגמרי לכולי עלמא ופטור חוץ מכל המצוות נישט נוגע גארנישט גארנישט נוגע על כן אפילו בדיעבד אם קרא אז ובירך לא מיפטר בכך. שהרי פטור היה באותה שעה, וחייב אחר כך לחזור ולקרות ולברך, אויב ער איז געווען שיכור ווי לוט איז גארנישט נוגע. איז די שאלה איז וואס הייסט שיכור ווי לוט? רוב מענטשן ווערן נישט שיכור ווי לוט. דו ווייסט וואס הייסט שיכור ווי לוט? לא ידע בשכבה וקומה, איך גלייב נישט אז דאס איז די דאס איז די מצב, מען קען נישט אזוי גרינג זיין אין דעם מצב. אה? יא. געמאכטע שיכורים איז דא אסאך, יא יא.